Ngivulele Marko 11, sitawufundza verse, sitawucala kuverse 14 siyogcina kuverse 24, but kahle kahle bengifuna lo 22 na 23 na 24, but ngicela sicalele kuverse 14. Sisavula ningihlabelele, bazalwane. Haleluya, ngihlabeleleni, bazalwane, sisavula ingoma lethi "Wethembekile Jesu, wethembekile Jesu, langa namalanga, amalanga wethembekile Jesu, wethembekile uje amalanga namalanga, amalanga amalanga, wethembekile Jesu." Thank you, Jesus. Amalanga namalanga. Hallelujah. Hallelujah. Amalanga, wethembekile Jesu. uJesu. Fundzeleni, bazalwane. Mark 11 verse 14 to 23. Wathi kulesihlahla, "Sale kubate umuntu leyakudla emakhiwa la kuwe nanini." Ngasimbasima. Sitavele ngahle ngikujuba nje usafunza njengoba besenda nala ku Sunday school. Ufunze bese siyema siyakhuluma, ufunze sime sikhulume, inkosi sibusise. Chubeka ke, calela phansi. Wathi kulesihlahla, "Sale kubate umuntu leyakudla emakhiwa la kuwe nanini." Hallelujah. Lengikulandzile, bazalwane, ngilandze ukuthi yonke into kahle ngikhuluma, ngifuna ukukhuluma ngekholwa. Kodwa ke ngingakakhulumi ngekholwa, sengicale la kutheni yonke into la emhlabeni la, noma isezulwini, noma isemhlabeni, noma ingaphansi kwemhlaba, iyaliva livi laNkulunkulu, noma angibeke kanje, inetindlebe. Glory to Jesus. Yonke into when it comes to Jesus inetindlebe. Glory to Jesus. Uthi lapha Jesu muve ubone mbamba ukuthi yonke into kuJesu inetindlebe. Nakakhuluma nalesihlahla, akasho ukuthi akathandazi ukuthi, "Yebabe, yenda nasihlahla nasi ukuthi kungabe kusahluma." Uthi, "Wena sihlahla, ngithi kuwe." Khuluma nalesihlahla. Glory to Jesus. Kusho ukuthi, bazalwane, kude into lesingeke sikhulume nayo ngegama lika Jesu ingalaleli. Kude. Hallelujah. Ngiko athi manjena kulesihlahla, "Ngithi kuwe." Khuluma nesihlahla. Lokusho kusinesihlahla sinetindlebe, bazalwane. Hallelujah. Nangabe sihlahla sinetindlebe, yonke into inetindlebe. Hallelujah, iyeva. Ngiko athi tena kakhuluma ku Philippians chapter 2 livesi lika 10, athi kuze kuthi ngegama lika Jesu Kristu kuguce amadolo onke alabasemhlabeni, onke alabasezulwini, onke alabangaphansi kwemhlaba. Kuthi when you come in the name of Jesus Christ, everything bows. Glory to Jesus. Uthi, "Ngithi kuwe." Khuluma nesihlahla. Hallelujah. Hallelujah. Akungabe kusadlala utho umuntu kuwe. Fundza, fundza, mbazini. Bafundzi bakhe bamuva nakasho njalo. Hallelujah. Qhubeka. Befike eJerusalem. Wazungena ethempelini wakhipha bonke lababethengisa nalababethengisa, babethenga nalababethengisa. Hallelujah. Ngicela uzube make mbazima ufunze verse 20. Verse 20 uthi, ekuseni asebabuyela emuva, basibona isihlahla semkhiwa sesome ngisho netimphandze taso. Woo, Jesus. Hallelujah. Lesihlahla kukhulunywe naso ngayitolo. Kwathiwa, "Ngithi kuwe, akungabe kusadliwa lutho kuwe." Lise liBhayibheli immediately sitshelwa sihlahla senda lokhu lokushiwo nguJesu. Ngisithe yonke into inetindlebe. Iyeva. Glory to Jesus. Lithi ke liBhayibheli nasebajika babuya bakhanza lesihlahla sesomile and sesome ngisho netimphandze sitaso. Haleluya. Kusho ukuthi nakukhulunywa nento kukhulunywa nayo ngegama lika Jesu Kristu kufanele ibhawe ilalele. Glory to Jesus. Qhubeka. Petro wayikhumbula indzaba yangayitolo. Wase utsi, Mfundzisi, buka lesa sihlahla losicalekise itolo, sesomile. Jesu wakhuluma kubo watsi, Kholwani kuNkulunkulu. Haleluya. Ngiloko lele ngikulandzile bazalwane kulendzaba yami. Ngilokukholwa kuNkulunkulu. Kholwani kuNkulunkulu. Haleluya. Nangabe Jesu lesimlandzelako akhulume nesihlahla soma, asimkholwe. Asimkholwe. Uthi ke Jesu nakakhuluma la nalabafundi bakhe uthi kholwani nguNkulunkulu. Uphendvula lendzaba yaPetru yekuthi yenkosi sesomile lesihlahla. Nasi lesihlahla lokhulume naso itolo namhla somile. Uthi ke uNkulunkulu kholwani nguNkulunkulu. Mkholweni uNkulunkulu ukuthi into uyadenda. Haleluya. Njengoba sengikhuluma nalesihlahla senibonile somile kholwani uNkulunkulu. Glory to Jesus. Verse 23. Ngicinisile ngithi kini noma ngibani leyawuthi kule ntsaba cukuleke uphonseka le elwandle angangabati enhlitweni yakhe kodvwa kholwa kutsi loko lasakushito kutawukwenteka uyawentelwa kona. Hallelujah. Uthi Jesu angakaqali kuphendula Petru kulendzaba yalesihlahla la ikhulumile. Uthi manje na lalelani bafundi bami, lalelani bandla laNkuluNkulu. Kholwani uNkulunkulu. Mkholweni uNkulunkulu. Hallelujah. Uyathi ngike ngayinaka lendzaba yekukholwa uNkulunkulu ngathi silamhlabeni kulula ukuthi sibakholwe bodokotela. Angisho ukuthi ku wrong. Futhi ningangihumushi kabi bazalwane. Kulula kumkholwa dokotela. Kulula. But kulukhuni ukukholwa uNkulunkulu. Glory to Jesus. Labanye kulula kukholwa tinkhulumo labativile tikhulunywa ngilabanye abantu. Kodwa kulukhuni ukukholwa uNkulunkulu. Uthi ke uNkulunkulu ngikholweni mina. Uthi kuJohane 14 ilivesi lekucala inhlitiyo yenu ayingakhathateki. Kholwani uNkulunkulu. Nikholwe nangimi. Ungazi ukuthi lendzaba yebazalwane indzaba yekukholwa ikukholwa. Ey ngabe ngiya yekuba ngumKristu kukholwa. Yonke impilo i by faith and nothing else. Glory to Jesus. If things are to happen in your life, have faith. Hallelujah. Uma utawuphiliswa ugula, have faith. Hallelujah. Uma kunemthandazo loyentako, kholwa. Kholwa. Hallelujah. Ungazi uthi uze uthi Jesu manje na nakabuta wonke umuntu Jesu lebekafuna kumsita abazalwane. Nawufundza liBhayibheli ngesikhathi Jesu alamhlabeni abefuna abantu bonke bakholwe. Abefuna ukholwa. Manje athi inhlitiyo yenu ungakhathateki. Nanifuna tintfo tenteke kholwani uNkulunkulu. Nikholwe nangimi. Glory to Jesus. Lokusho ukuthi kubalulekile kumkholwa uNkulunkulu for everything. Have faith in God. Hallelujah. Uthi ke la ku verse 23 ngiqinisile ngiqinisile. Hallelujah. Aye angimangalise lamagama. Kimi bazalwane aye angifanele nanangemagama nawubuka iOld Testament. La khona Jesu bekavama ukuthi I mean to say uNkulunkulu abevama ukuthi thus says the Lord. Hallelujah. Noma akusho bese usekugcineni kusho uNkulunkulu ongisimakathe. Athi nakaqala angakakhulumi athi thus says the Lord bese uyakusho la lakushoko. Glory to Jesus. Lokusho ukuthi into yaze kwavula umlomo yakhulunywa uNkulunkulu yilalelisise. Lalela ukuthi ufuna kuthini. Uma ufunda Isaiah chapter 40 45. Yes, chapter 45. Ngiyacela ukulifunza leli verse bazalwane. Ufunze lo verse 1. Ngamfunza na verse 2 but ngifuna lo verse 1 kakhulu. Ngifuna le ndzaba lethi thus says the Lord. Ngifunzele nasufike. Isaiah 45 verse 1. Naku lokushiwo nguSimakadze. Ngifuna ngitake out nglawo magama lawo nje bazalwane. Lathi naku lokushiwo nguSimakadze. Hallelujah. Naku lokushiwo nguSimakadze. Haleluya. Kuwe every time bengikhuluma nalabanye bazalwane ngithi uNkulunkulu akasiside ukuthi nami ekhathi akasiside ukuthi nasifunza live laNkulunkulu sike sikubeka indlebe kunako lokushiwo nguSimakade. Haleluya. Kuthi Simakade uthini? Uthini? Uthi kaJesu la ngiqinisile, ngiqinisile. Kushiwo nguJesu ke manje lokho. Kushiwo nguSimakade. Ngikangathi nakathi Simakade naku lokushiwo nguwe wathi nje dlibi kulokushiwo nguSimakade beka indlebe. Ulalelisise. Nakathi Simakade eh ngemvimbo yami uphilisiwe uthi akushiwo nguSimakade. I am healed. I don't care what the situation says. I don't care what the facts are. But the word of God says I'm healed. So ngiyakubamba kukholwa. Ngiyakubamba kuphila ngegama likaJesu. Because that says the Lord. Hallelujah. Naku lokushiwo nguSimakade. Akunandzaba ukuthi lokunye sekuqhamuka kushiwo bobani, bamba lokushiwo nguSimakade. And you will live. Glory to Jesus. Uthi ke naku lokushiwo nguSimakade. Uthini Simakade? Sowuvalile. Okay. Asichubekele nembili bazalwane. Bengithite ke ngisike bazalwane uthi ke Jesu nakaqala kulo verse 23 uthi ngiqinisile. Ngiqinisile. Lokhu lenginitshela kona kuliqiniso. Hallelujah. Lokhu lenginitshela kona kuthatheni. Lokhu lenginitshela kona kungiko mbamba. Uthini? Ngiqinisile ngithi kini noma ngibani leyawuthi kule ntsaba. Ha? Yemake mbazima. Uyaliva le verse ukuthi lithini? Lithi noma ngibani. Ha? Lifaka nami ekhathi. Glory to Jesus. Uthi noma ngibani lokusho ukuthi noma nguwe. Noma nguwe. Noma ngimi. Lithi noma ngubani lotawuthi kule ntsaba. But kunento la ilandzile Jesu la ngendasi ukuthi lotawukhona ukukhuluma nentsaba imuve ngumuntu lonjani. Sisithe ngumuntu lokholwako. Somebody who to Jesus lotawukhuluma vula umlomo lendzaba le bazalwane indzaba yekukholwa you have faith and uyakhuluma indzaba yekukhuluma kuyakhulunywa la evangelini kuyakhulunywa haleluya ngingafuni abantu labasha kulama Easters ngithi kulaba kulabantu labasha nangikhuluma nabo ngithi lithi ngifundisa ngendzaba yaDaniela ngithi ke Daniela lithi iBhayibheli wathi ncumele enhlitweni yakhe ngathi ke lalelani lapha abantu labasha umuntu lomusha uba ngumuntu wetincumo angifuni ukukhuluma ngebantu labasha netincumo tabo but ngifuna ukukhuluma ngendzaba yokuthi la evangelini ekukholweni kuyakhulunywa la mlonyeni haleluya ngifuna ukukhuluma ngendzaba yokuthi kwentiwa njani bazalwane kuyakhulunywa sonke haleluya umvile Jesu ukuthi uthiteni Kuba beka akafunanga ukukusho ngenhlitiyo ukuthi ngithi kuwe kungabe kusadla muntu but wakhuluma wathi wena sihlahla ngithi la kuwe kungabe kusadla muntu lutho la kuwe and vele kwenteka njalo ngoba kukhulunyiwe haleluya ngithi ke kulabantu labasha sincumo sihle nawusentile lithi iBhayibheli Daniel wathi ncumele enhlitweni sihle nawusente enhlitweni eh lithi iBhayibheli wathi sekasentile enhlitweni wase uyakhuluma Glory to Jesus. Emandla aso lesinqumo atawuqala kubonakala naso sikhuluma. Hallelujah. Number 2, naso sikhulumile lesinqumo sakho sikholwe. Kholwa. Glory to Jesus. Ngiko Jesu athi nguJesu yini? Ngu nguPaul abhalela libandla lemaHebheru. Uthi ngaphandle kokukholwa ngeke kwenteke umthokotise uNkulunkulu. Ngeke. Lokusho ukuthi nathi sibuthene la endlini lapha bazalwane kuyafuna ukholwe. Kholwe. Lingoba lithi lothi nje asengiye kuNkulunkulu. Hallelujah. Must believe. Akakholwe. Nawuthi nje asengiye kuNkulunkulu kholwa. Ngoba nangaba ukholwa uyapi? Glory to Jesus. Ngithi ke kulabantu labasha sinqumo sakho sende enhlitiyweni usikhulume naso usikhulumile sikholwe. Naso usikholiwe mani kuso. Ngoba into nawe uyikholwa uma kuyo noma haleluya. Uma kuyo noma kungaze kwentekeni. Ukholwa ulingise Abraham lo wakhula waba mdzala. Wema ekutheni usithi eNkulunkulu ngitaba nguyise wetive. Waba na 100 years angenamntwana. Hallelujah. Kodwa wema ngithi mina nawukholwa uyema. Uma kumnyama. Uma simo singavumelani nawe. Uma abantu bakuhleka. Hallelujah. Uma abantu bakuheletela. Hallelujah. Unqume nje kuma. Hallelujah. Ume against your flesh kubangela umsindo. Ume against your mind ngoba ingqondo inemsindo bazalwane. Ngike ngathi ngelinye ilanga angathi noma ngasho khona lapha bazalwane. Ngathi ingqondo inemsindo so much that kungenza gandaganda la ngaphandle ungamuva. Aduma nje ngalendlela aduma ngayo nansi niyamathi usujuma njani. But ngeke umuve. Bakutshele sekengcile ukuthi bethi bakubuthi basumbonile yini ugandaganda lo athi kwenza gandaganda. Ngendlela lenemsindo ngayo ingqondo nasi ekubangela umsindo. Ungeva nokuthi tintfo tiyenteke emaceleni kwakho. Ngoba ingqondo inemsindo. Ngikho-ke iBhayibheli lisiyala ukuthi methembe uNkulunkulu ngenhlitiyo ngoba ingqondo unganciki kuyo ngoba ingqondo hayi ingakubangela umsindo ngayo. Labaningi bathi khungiswe ingqondo. Banatha liphilisi ngengqondo. Ngoba ingqondo ikutshela kahle ukuthi kude lithemba manje. Awusayinzawo manje. Ngeke usaphumelela manje. Saluyekela manje. Haleluya. Chubeke bazalwane. Uthi ke noma ngibani lotathi kulentsaba. Yebazalwane. Nawe unayo intsaba namhla emini. Uyayibona lentsaba yakho? Uyayibona na intsaba lela kuwe? Lobhekene nayo. Uthi ke Jesu noma nguwe lotawuthi niyeva mos bazalwane lokusho ukuthi lempilo kuyakhulunywa la hayi lotawucabanga ngayo lentsaba ngize ngimangale bazwana ngathi noma ngitangiva yini nangitakubeka kanje ngithi noma ngubani lotawuthi not somebody who's going to pray about the mountain but who's going to speak to the mountain. Hallelujah. Avula umlomo akhulume nale ndzaba. Nganginganicocela indzaba futhi angikakhohlwa ukuthi nganginganicocela le ndzaba. Nganginganicocela indzaba ukuthi lo mnye make bamnika indzawo bathi akakhe, bamnika indzawo lesentsabeni bathi akakhe, entsabeni bathi akakhe kuyo. Wagubha la ngaphansi ngoba kwakuyintsaba, wakha le ndlu yakhe. Nasakhile le ndlu yakhe, wathi usuhlete ebaleni lakhe uyafunza iBhayibheli ngalenye ilanga wahlangana naleli vesi. Lelithi noma ngubani lotathi kule ntsaba. Uyakubona ukukholwa livi laNkulunkulu ulikholwe njengoba linjalo ungalibhici ngalutho. Ungazami nekucabanga ukuthi bekangasho kimi, bekangasho nyalo, bekasho lokwa. Futhi bekangasho kanje, bekasho kanje. No, take it as it is. Ulithatha njengoba linjalo. Ungalilungisa, ungali-edit, livi laNkulunkulu ali-edithwa abazalwane. Hallelujah. Wasuluka waphuma washiya leli Bhayibheli la etafuleni wakhunza kule ntsaba wathi sengivile ungitshelile Jesu uthi noma ngubani lotasi kule ntsaba cukuleka. Nawe cukuleka. Cukuleka uphonseke elwandle. I'm speaking to you mountain. Cukuleka. Wabuya walala wavuka. Wakwenta lo make wakwenta onke malanga anganendzaba ukuthi kwentekani asho onke malanga cukuleka. Cukuleka, cukuleka. Akangiyengi Jesu. Livi laNkulunkulu liliqiniso. Glory to Jesus. Bathi wathi nje ukuthi hlalele ngalinye ilanga ekhaya lakhe ebaleni wathuka kuchamuka naba belungu bema pick up bangena la khaya lakhe. Uthi naba chamuka la belungu afike athi bafike bathi lomlungu sawubona emake wathi ke yena yebo. Bathi lentsaba uyentani le? Wathi ke yena kude abantu ababi seyangigcina. Angiyifuni vele. Bathi okay make sicela kuyigubha sifuna kwakha ngayo umgwaqo. Sicela kuyigubha. Wavele wabashiya la etafuleni waphumela ngaphandle wathi ngakutshela. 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 Cukuleka. Cukuleka. Glory to Jesus. Ngoba lo nkulunkulu esimkhondako abazalwane livi lakhe liliqiniso. Libambe ume kulo noma kwengcima iminyaka libambe. Ngani abazalwane thina sihluleka kulibamba noma kwendlula iminyaka lemithathu kungakenteki lutho ushiya phansi. Bhayibheli lithi letibonakaliso titabalandzela labakholwako lokusho ukuthi letinto kuze tenteke tita ngemuva. Hallelujah. Kungenteka kube lento loyithandazele wena ulamba bale yona isendiya. Glory to Jesus. Wait for it. Mali zifika ngoba itawufika. Lo make wema athandaza ukuthi cukuleka ngikhuluma nawe cukuleka. Wamemeta Sathane engcondvweni wathi yathi nawe sowucala ekuhlanya. Nebantu bamlilela bathi naye nawe ucala ekuhlanya naye. Bakulilele bonke baze bakwenyanyele ukuthi ukholwa live laNkulunkulu. Hallelujah. Wathi nabafika laba bathi sicela le ntsaba sitowakha ngayo umgwaco. Wathi ngakutshela ntsaba. Ngakutshela. Hallelujah. They that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Teach me, Lord. Woo! Teach me, Lord, to wait. Ah, hallelujah. Ngoba you wait, halakamanda kaya baba shikerasia. Wait upon the Lord. You wait upon the Lord. Glory to Jesus. Hallelujah. Akusiyo yawo wonke umuntu yinto yabantu labatawuma. They to wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall walk. Not be weak. They shall walk and not. Oh, teach me, Lord. Teach me, Lord. Teach me, Lord, to wait. Hallelujah. Livi laNkulunkulu. Glory to Jesus. Livi laNkulunkulu bazalwane lithi thula phambi kwasimakathe ulindzele ungakhathateki ngemuntu lophumelelako. Hallelujah. Ngalesikhathi ulindzile bazalwane it's not easy. It's not easy. Akusilula to labake balinza bangavuka bakutshele boJobe. Bangavuka bakutshele boAbraham. Bangavuka bakutshele boHana. Bangavuka bakutshele ukuthi you wait upon the Lord. You wait. Hallelujah. Awukhama ukuja kulesinye isikhathi angibekise ngemntwana esikolwa lofundzako lose university. Afunde asengicala ngakangene e-university. Bangene bafunze ba-apply anema symbols lakahle angayitholi indzawo. That wait upon God shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Oh, teach me, Lord. Teach me, Lord, to wait. Do you want? Lalela ke bazalwane. Lo leli uthi teach me, Lord. Because when God is teaching you, he makes you to do the thing, to wait. Hallelujah. Uyakufundzisa uNkulunkulu kuma. Akufundzise ngetinyembeti. Athi man, wait. Ngiwo athi thula phambi kwasimakathe. Ulindzele yena. Angazi ukuthi leli verse zakuthi usetakuma usetawulinza. Live naselithi ungakhathatheki lokho ukuthi batabe bengca lamaceleni baphumelela. Hallelujah. Bengca lamaceleni baqhubekele embili uzube inhlekisa. Baze babute ukuthi ngabe lo nkulunkulu yena lo verse angibekisa ngami bazalwane. Yena lo verse lo thandaza kangaka lo shumayela kangaka athi mentekeli ngani tintfo. Athi mentekeli ngani tintfo. Timgegelani, timgegelani. They that wait upon the Lord. Lord shall renew their strength. They shall mount up, yes, with wings as eagles. They shall, glory to Jesus, glory to the Almighty God. Hallelujah. Hallelujah. And walk and not faint. Teach me, Lord. Thandazo lo bazalwane. Teach me, Lord. To Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Lendzaba isuswa ngilenzaba yalomfati. Uthi Jesu uthi lo mfati manje na ngiyachubeka ngiyathandaza ngithi wena ntsaba suka. Wena ntsaba suka. Bamuve labanye abafati bahambe bawuhlekisa ngaye. Glory to Jesus. Ngoba futhi akuhlali kubazane kungendeki ukuthi abantu bangahlekisi ngawe na usengingeni. Akuhlali. Hallelujah. Njengoba bahlekisile ngami batawuhlekisa nangawe. Ngoba abantu waze wangena enkingeni nje ungena ekuhlekisweni. But lalela emakezulu ngalesikhathi kubahlekisa ngawe Psalms 23 uthi manje na uNkulunkulu udeka litafula lami ngidle phambi kwetitsa tami tibuka. Ngalesikhathi bahlekisa bona haleluya abati ukuthi kuyadekwa. Kuyadekwa. Kudekwa litafula lakho. Utawudlembi kwabo. Glory to Jesus. Sebahlekile, sebakhulumile, sebente into uyadeka uNkulunkulu ezulwini. Maybe naka ngendlela ladeka ngayo mhlawumbe usalanze spoon nakhona usilanze eNgilandi. Spoon sala tafuleni. Hallelujah. Mnakata ulanze indwangu encane ayilanze 3 years. Yakudlala la itafuleni. Uyadeka. Glory to Jesus. Hallelujah. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Teach Teach me, Lord. Teach me, Lord. Hallelujah. To wait. Hallelujah. Ngasilenza yami anginoyicetha kahle bazalwane isikhathi sifuna kungishaya. Ngake fike nasekugcineni kwayo. But bazalwane nginemvuselelo la ikhathi kwami. Nginemvuselelo. Nginemvuselelo leya kuthi wait upon the Lord. Usho njalo nakakhuluma umbhali wetihlabelelo 37 livesi lika 3 yini? Yes, livesi lika 3 uthi wait upon the Lord and do good. Chubeke wente lokuhle. Ukwente lokuhle ngalenye ilanga inyama ikulilela. Hallelujah ngoba inyama iyawubanga umsindo bazalwane. Akusibo labazalwane kuphela laba banga umsindo. Futhi Sathane ukahle usebenzisa abazalwane make nangu ukuthi obanga umsindo ngoba uyathi ukuthi utawulimala mbamba. Njengoba sebenzise abazalwane. Angeke asebenze emahede lehede noma ningakhuluma ngeke ulilalele ngeke ulinake nekulinaka. But nakasebenzisa umzalwane nalo lokhuluma ngetilimi sebenzise yena. Hallelujah. Khona into ubeka phansi yonke lento. Uthi kude angiyekele. Hallelujah. Ngiwo asilom atithandazela lo mbhali athi teach me Lord. Teach me Lord to wait. Glory to Jesus. Hallelujah. So uhlekiwe waheletelwa wa wait upon the Lord. Uthi ke lo verse 3 walo hlabelelo 37 uthi wait upon the Lord and do good. Hallelujah. Mani phambi thula phambi kwasimanje wente lokuhle. Ukwenta khona la awunowuyandzawo ngoba leli tafula lidekelwa ukuthi utodla embi kwalabantu. Utodla embi kwalabantu labakuhlekile. Glory to Jesus. Hallelujah. Uthi ke Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Uthi ke fundza make mbazima fundza ucethe leli verse lo 23. Ngiqinisile ngithi kini noma ngibani loyathi le ntsaba cukuleke uyophonseka le elwandle angangabati enhlitweni yakhe. Nayo into lefunekako ngilokungangabati. Ngile faith. Ulwa naloko nje Jesu. Kuze libandla lakhe aselimkholwe. Kulamalanga aselimkholwe mbamba. Angangabati and lento letawenta ukuthi lento yenteke kungasukuma umntwana lomncane la athathe tinto ngekukholwa atithathe la imbi kwakho ahambe. Usale uthi masingimdzala mina ngilikholwa lelidzala la. Akwenteki ngani? Ngilokuthi awukholwa. Believe God. Hallelujah. Thank you Jesus. Ngisho labeka bathandazela Jesu bagula, abefuna kukholwa kwabo. Kukholwa kwabo. Hallelujah. Uthi kule kulo babe logulelwa ngumntwana, uthi angizange sengikubone ukukholwa lokunje. Hamba kuyowenteka njengekukholwa kwakho. Glory to Jesus. Hallelujah. Fundza lo verse 24, Maestro. Ngakho-ke ngithi kini, konke lenakucela ngemkhuleko, Hallelujah. kholwani kutsi Asengithole senako. i-NIV. Wokwenza unqobe noma ulingwa, Jesu akasoze akhohlwe nguwe, themba njalo izethembiso zakhe. Jesu wokwenza unqobe, yena wokwenza unqobe, wokwenza unqobe noma ulingwa, yena kasoze akhohlwe nguwe, themba njalo izethembiso zakhe, wokwenza unqobe, yena wokwenza unqobe. Hallelujah. Fundza, fundza. 24. 24. Therefore, I tell you, whatever you ask for in prayer, Ngibani believe. New King James Version. Ngifuna i-New King James Version. I tell you the truth. If anyone says to this mountain, Verse 24, Zulu. Therefore I say to you, whatever things you ask, Halela, sitawuhamba kancane Zulu, singajaki. Uthi, "Therefore I say to you, whatever things." Dwebela. Things. Things. Hallelujah. you ask Whatever things you ask when you pray. When you pray. Ah, yemaka Zulu. Amen. Thola endzaweni lenye when you pray. Amen. Glory to Jesus. Hallelujah. Kude la utatikhandza khona. When you Pray. Glory to Jesus. Hallelujah. When you pray, wente njani? Believe that you receive them, Believe that you receive them. Dwebela. Amen. Not some of them, but them. Cedzela. And you will have them. Ube sure uNkulunkulu nakabhala la ukuthi "and you will have them." Wangahamba amkhokha lo them. Hallelujah. And you will have them. Hallelujah. Hallelujah. Ngitothi ke bazalwane. Uthi nanimile nikhuleka. Lendzaba kusho ukuthi semkhulekweni yabazalwane. Hallelujah. Likholwa lelivilapha kuthandaza litawuthi uNkulunkulu uyakhetha. Batakubita abafundisi ngalenye ilanga. Bathi wonke lofuna ukuthi kwenteke ini kuya kabuyela sitomthandazela. Ubekile tandla, you don't receive them. Mangale ukuthi leni ngoba ngithandazela. When you say in prayer, asufundze Philippians chapter 4, fundze verse 6. Philippians chapter 4, fundze verse 6. Ngisendzabeni angathi ngingenise ngiyaphi emthandazweni manje. Hallelujah. Philippians 4 verse 6. Yebo. Ningakhathateki ngalutho. Kepha kuko konke kucelo tenu atatwe nguNkulunkulu, ngekukhuleka nekunxusa kanye nekubonga. Asufundze ngale New King James yakho, sisi. Be anxious for nothing, but in everything by prayer. But in everything, ngifuna lokho nje. But in everything by prayer. Hallelujah. Everything by. Hallelujah. Lokusho ukuthi imfihlo yebazalwane isikhona emthandazweni. Hallelujah. In everything. And letinto ungeke, ngoba sikhuluma ngefaith la, ungeke uthi kholwa ungakathandazeli. Ngeke. Utawukholwa ini? Utawukholwa ini? Glory to Jesus. But in everything by prayer, let your request be made known to God. Futhi ukuthi indlela ongenta ama requests awe atiwe uNkulunkulu ngaphandle kokuthandaza. Siyabonga bazalwane, asiqhubekeni. Phinda lo verse 24, sitofika ekugcineni make mbazini. 24. Mark, yeah. 11 verse 4. Ngakho ke ngithi kini, konke lenakucela ngemkhuleko, kholwani ukuthi Ngifuna kulandzela naligama lelithi kholwani. Hallelujah. Yenda njani? Kholwani. Asesihambeni siye kumaHebheru 11. Sifunze verse 6. Sitawufunza na verse 6. Ah, verse 1 na verse 6. 11 verse 1. Yes. Kukholwa kukuqiniseka ngetinto Sekuphela ibhetri manje. Kukholwa kuqiniseka ngetintfo lesetsembele kuto. Kukweneliseka ngetintfo lesingakatiboni. Ithini lena? Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. NIV. Now faith is being sure of what we hope Ngifuna leli for. gama lelo ke. Kuthi now faith is being sure. Hallelujah. Kukholwa kuba sure. Hallelujah. Eh yebazalwane, nangabe uyaba sure ukuthi leliPanadol litakuphilisa, yini ungabi sure ngaNkulunkulu? Hallelujah. Labanye bake asikakhanzise sikholwa sonke, angithi bazalwane? Sijike sinyangeni. Angithi? Labanye bekathi angamnika isithi inyanga ayikho abantu labanemanga njengetinyanga. Inyanga ikutshela ukuthi wena lesithi le bhasha lembanze, bese sowuyaphuphutha, uyakhuluma uthi akafe, akafe lo muntu. Akanawubulawa ngile mbanze, utawubulawa ngilokukhuluma kwakho. Angithi kukhulume wena usho ukuthi le nto lakutshele kona ngiyo. Uthi sibali wami sake ngake ngayengwa ngilenye inyanga, sokhuluma sophendukile phela. Uthi ngahamba ngayolanza umuthi wami le. Uthi ngahamba ngawulanza umuthi wami, nangikhanza lena, uthi ngikhanza lenye indoda, bathi ithi le nyanga manje na khumula ube ngcunu uyowecela siyasijule naso. Usayicela nje ukhulume la mlonyeni, wecele esijuli nje, ukhulume, wecele esijuli ukhulume. Uthi wathi lo muntu labantu batawuthini? Wathi, "Ye wena, lendzaba ingawe la, ikho ngebantu." And because bekayibelieve lenyanga, wakhumula benza abantu bamangala, bekhuda kusho, but bekayikholwa yena ukuthi lento lemtshela yona ngiyo, ngoba indzaba isekukholweni. Lithi iBhayibheli, faith is to be sure. Ube sure ngalento umuntu nakathembele enyangeni, usho ngaloko kushiwo inyanga. Na uthembele kudokotela wakho, usho ngaloko kushiwo ngudokotela wakho. Na yonke into lothembele kuyo, usho ngayo. Noma thishela angakufundisa ini eklasini, noma ngabe uyakuyenga, usho ngalala kushoko, ngoba wethembele kuye. Hallelujah. Because faith is to be sure kulento lothembele kuyo. Glory to Jesus. Bese selithi livi laNkulunkulu nalichubeka naleli verse, lithi kuliciniso ngalongakuboni. Hallelujah. Uyabona ukuthi bantu banayo ifaith mane bayisebenzisa endaweni le wrong. Hallelujah. Uyathi ukuthi ngisho kuthini nangithi banayo? Umuntu uyakholwa ukuthi le maphilisi lengiwanikwe ngidokotela lawa atangiphilisa, awanathe, kuchubeke kube buhlungu, but akholwe ukuthi ngitawugcina kuphelile. Faith is to be sure. Ube sure ngalento lothembele kuyo. Uthembele kuphi wena? Nabe uthembele kuJesu, kubambe kuliciniso la lakushito Jesu. And lengikuthanda kongaJesu bazalwane, everything he says. Ngike ngaphathwa litinyo kulamalanga la, ngiphatha ngangalali kwaze kwayokusa. Ngase sengithi, "Yenkosi Jesu." Kodwa livi lakho lithi you heal all diseases. Uphilisa tonke tinto. Kodwa livi sengibuyele livi limnanzi bazalwane nawu lidla ngoba ukhumbula tonke tinto letishiwo nguJesu. Ngithi kodwa uJesu uthite wena buhlungu wabethwala. You carried this pain. Ngikhomba lelo blatinyweni lami. You carried it, Lord. And then I prayed. Ngathi Nkosi, I believe and I receive healing for my tooth in Jesus Christ's name. Ngase ngiyalala ngitunywa buthongo ngaphaphayiswa ngilo selingengethe wathi Sathane uyabona ukuthi uyadlala. This is a joke. Lento lena ayikho le. Bekangasho litinyo Jesu, bekangasho litinyo. Ngilento la isho ukuthi bazalwane ngisho ukuthi sonke. Athi benga athi Sathane kuwe bekangasho lokho. Ngithi mina don't edit the word of God. Ungal edit. Ungalithatha ulibhekisele licondzise kuwe. Yebazalwane, kwashaya 2 ekuseni ngibuka lingengeda. But ngathi uyabuthongo nje from nowhere. Ngaphaphama kude ebuhlungu ngisho nabuncane. Kuze kube nginyalo lengimela phambi kwenu. Hallelujah. Faith is to be sure. Ube sure ngalento lothembele kuyo. Kuthi ngoba ngithembele kuJesu la utayenda lento Jesu. Wethembekile. Hallelujah. Hallelujah. Wokwenza uncobe noma ulingwa. Noma ulingwa. Yena kasoze akhohlwe nguwe. Akhohlwe nguwe. Themba njalo izethembiso sakhe. Wokwenza unqobe. Wokwenza unqobe. Cela sisukumeni bazalwane sitothandaza. Wokwenza unqobe. Noma ulingwa. Jesu akasoze akhohlwe nguwe. Themba njalo izethembiso zakhe. Wokwenza unqobe. Wokwenza unqobe. Asithandazeni bazalwane sonke, asithandazeni bazalwane. Siyakubonga uNkulunkulu wethu longcwele. Siyakubonga Alpha Omega. Siyakubonga sicalo siphetho.